три. Санааҕын диэн. Кэрэ бу Дугуйдааннаах ата мичилбит бу Мэҥэ Хаҥалас бүтэһик сылгытын баазатыгар бу Дьөһөгөй оҕотун оҕото сылгы баазатыгар Кумах Күөлгэ кэлэн олороллор. Бу 21 хонугу быһа Өймөкөөнтөн айаннаан кэлэннэр бу Мэҥэ Хаҥалаһынан түмүктээн хас өйүүн манна икки күн сынньанан Моҕус Алдаҥҥа түһүөхтээхтэр. Онон все-таки биһи көрүстүбүт, кинилэри бэйэлэрин кытта кэпсэттибит, сылгыларын барытын көрдүбүт. Уонна бу уопсай туохха группаҕа элбэх түмсүүлээхпит. Ол түмсүүлэр хайаан даҕаны бу дьоннор бэйэлэрэ туох санаалаахтарын, туох туохтаах кэлэн айаннаан иһэллэрин ыйыталлар. Ону дьэ бу бастаан бу поход салайааччылар Дьулустаантан мин көрдөһүөм этэ, Дугуйдаантан Дугуйдаантан көрдөһүөм этэ. Дьэ туох санаалаах дьэ бу туохтаан бу походу Дьокуускай куоракка чугаһаатыбыт. Онон Мэҥэ Хаҥалаһы туораан туораан эрэҕитий диэн. Мэҥэ Хаҥаласка бэҕэһээ Мэҥэ Хаҥалас бэҕэһээ түмүппүт бастаан Балыктаах нэһилиэгэр көрсүбүттэрэ. Онно табаарыһым Хаалыһап Ньургун көрсөн, бэл сүүрдүк көрсөн атаарда. Онтон бу туохха Тарат Тарат Тараты аасыппыт Тараттан буллаҕына бу Арабаан убайбыт атааран Хотун түҥүл. Хотун түҥүлүнэн тумулунан киллэрэн ааһардыбыта. Онно бу Михаил ветеринар көрсөн туохха бу Дьөһөгөй төрдө диэн томтор тугар Сылгы баазатыгар аҕаллылар. Дьөһөгөй оҕото. Дьөһөгөй оҕото. Дьөһөгөй төрдө буолар. Онтон бэс сүүрдүк көрүстүлэр, остуолба тэрийбиттэр. Церемония алгыстанныбыт, буруолаанна ыраастанныбыт, хайаатыбыт. Үчүгэй, бэт үчүгэйдик кэллибит. Аттары көрдүлэр, аттары бары эргииллэр, аттар туруктара үчүгэй дииллэр. То биһи хоолой улла. Ат үчүгэй буллаана биһи ханна Биһи сылбыт То дьон барыта ыйытар. Ханна тиийдилэр, онно тиийдилэр, манна тиийдилэр. Биһи бу Мэҥэ Хаҥалас Томтор нэһилиэгин сылгытын баазатыгар кэлэ олоробут. Өйүүн манна икки хонобут, хасын өрүүбүт. Өйүүн буллаана Уус Алдан Суоттутугар киириэхпит, онтон биирдэ Хаҥалаһынан, Үс Хатыҥынан Дьокуускайга киириэхпит. Вот. То дальше туох диэхпиний? Та барыта үчүгэй этэҥҥэ. На пару баран иэрдим биирэ биирин ситэрэн онон Мичил Неустроевка тыл биэрэбит. Онтон Мэҥэ Хаҥалас бүгүн дьаһалтаттан иһин кэлэ сырыттылар. Зам, зам главы кэлэ сырытта, Узаха тойоно кэлэ сырытта. Онон таһымнаах баайдык көрүстүлэр. Бизнес-инкубатор директора кэлэ сырытта. Ити мин уруккаттан бииргэ улааппыт доҕорум. Мин кэлэ сырытта. Хасын куйуурга дьыбарыах буолла. Оннук тэрээһин бу Валерий аһа-үөлэ дэлэйэ. Дьиэтэ сылааһа киэҥэ-куоҥа, киһи хараҕа даҕаны сымныыр, киһи үөрэр-көтөр, наһаа көхсө кэҥиир, санаа ылар, күүс ылар, санаатын бөҕөргөтөр. Сахабыт дьоно маннык наһаа үчүгүйдүк көрсөллөр диэн. Онтон биһи туох диэхпитий бэйэбититтэн эйиэхэ дальше маннык сайдыыны баҕарабыт. Тылгыбытын элбэтин, хаһаайыстыбаҕытын тупсарын, туризмынан дьарыктанар буоллаххытына холобур элбэх баай оҕус туристар кэллиннэр. Аныгы үйэ үп-харчы баар буоллаатын сайдыы сылгы да өттүнэн сайдыы барыта барыта тэҥҥэ барар буолар холобур. Үп-харчы баар буоллаҕына онтукан улахан туох буолай туох диэххэ Кылаат курдук бахаччын эмиэ. Онон туризмҥа эмиэ хайынын диэн этиэхпин баҕарабын. Оннук уонна махтал барыгытыгар атаарбыт дьоҥҥо, көрсүбүт дьоҥҥо барыгытыгар улахан махтал. Дьоллоох буолун, доруобай буолун.